сұраман мен аталар, әр күлгенің бізге бақыт саналар. Еңбегіңді ешетпейтін өмірде елің жұртың ұл мен қызың бағалар. Ана мейір күн көзіме пара-пар, тұла бойға қуат болып таралар. Өміріме шуақ шашып әрқашан, көп жасыңдар аталар мен аналар. Ешкінде жасамайтын қияна. Жайлап қана ақыл менен түзейсің, бұны қалса ұғын алмай бір сағат. Әжетай, нұрға толсын жүзіңіз, қуаныңыз, шаттаныңыз күліңіз. Тіршіліктің қызығына бөленіп, аман есен ортамызда жүріңіз. Мерекең ұзағынан бола берсін, үй ішін немере жүрегеге тола берсін. Менің атам тұлғалы жан, асыл әжем сенерім. Артық көрер ұлдарынан немерелерін. Бақыты ғой көрген адам, әжесі мен атасын. Мен де бастым төрге қадам. Жанашырым апа, барасың. Ата отыр кәріміз, қуат берер дәріміз, әуледей аялап, ардақтаймыз бәріміз. Әжем менің ағжем, жақсылыққа үйреттіп, жамандықтан шектейді, әжеме ешкім жетпейді. Қайта-қайта қараған кеп тұрады, қағыс естіп қалбақтайды, балады, әпелендет қарт біткенді аялдан. Ақиқатты айқындап жариялары, бара жатыр азайып қариялары, дауыл тұрса бүлкеті толқымайтын бара жатыр сарқылап дарьялары. Аппа шашын күн сайын қалындаған зенет емес, бенеттен арылмаған, данырындай табынып, өтен мәңгі қариялар өзінді ел сыйлаған. Ақша ұлықта әжемді, айлы келе келетім, ерімін қамсында шығынды, сенеттім. Аман болсын басыңыз, ағармасын шашыңыз, шөбере сүйіп әлі де жүзге жетсін жасыңыз, алпыста өмір белесі. Қартайдым мені демеші, туған күнде жыл сайын қуанышқа бөлеші.